burung ini dicap sebagai burung terindah di dunia. Jelaskan dong Bang. Baik, saya jelaskan, namun sebelum ke penjelasan, subscribe channel ini dan like sebanyak mungkin guys. Jadi ini adalah burung Quetzal. Burung yang satu ini sering disebut sebagai burung suci oleh beberapa suku asli Amerika Tengah karena keindahan dan kelangkaannya. Bagi suku Maya dan Aztec, Quetzal dianggap sebagai simbol kebebasan, keindahan, dan hubungan antara langit dan bumi. Kombinasi warna hijau metalik, merah menyala, dan ekor panjang membuat Quetzal menjadi salah satu burung terindah di dunia. Apakah kalian memiliki burung ini? Tulis di kolom komentar video ini.